Жумгал районунда 2019 жыл аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылын алкагында уюштурулган кош жылдыз кароо сынагы жыйынтыкталды. Бул сынак райондук мекеме ишканалары арасында таланттуулардын өнөрлөрүн эл алдына алып чыгуу, маданиятты өркүндөтүү максатында өткөрүлгөн. Бирок райондук мамлекеттик администрациясынын жыйындар залында өткөн кароо сынакка көрүүчүлөр келген жок, же маданиятты ушунчалык төмөн баалашканбы, же уюштуруучу райондук маданият бөлүмүнүн иштебеши себеп болгонбу? Элдин келишин күткөн уюштуруучулар сынакты болбой эле 2 саат кеч башташты. Анда деле көрүүчүлөр жок, зал аңгарайган бойдон бош турду. Залдан сынакка катышкан жуктардын жакындары тууган урук жана тең туш балдар, кыздар болуп, 20га чукул элдин отурганын көрсө болот. Элдин эмне демегиде? Өкөбүз эле отурабыз бир жерде. Бирок Кудайдын астында ыйманыбыз менен барганыбыз. Ооба, өзү да ыйман менен. Эмнени кылдык? Сен эмнени кылдың? Мен эмнени кылдым? Бир Кудай гана билет. Кош жылдызга катышкан жуктардын таланттарына, аткаруу чеберчиликтерине сөз жок. Аябай жогорку деңгээлде аткарышты. Бири маданият кызматкерлеринен болсо, бири мекеме ишканалардын кызматкерлеринен болгон. Сынакка жалпы 4 жуп гана катышып, жыйынтыгында байгелеринен аразы болгон кош жылдыздар уюштуруучулук деңгээл эң төмөн болгонун ырасташты. Мындай көрүнүштөн улам коомчулук райондогу маданияттын деңгээли төмөндөп кеткенин билдиришсе, айрым тургундар райондук маданият бөлүмүнө уюштуруучулук жөндөмү зор, иш билген гана кадрлардын келиши менен маданиятты көтөрсө болорун ырасташат. Айрым тургундар кулактандыруу берилбей калгандыгын айтып кейишсе, кээбирлери эптеп эле тез арада жыл жыйынтыктоо отчету үчүн гана уюштурулганын белгилешти. Мунун демөөрчүсү кайра эле ушу маданият бөлүмү. Биз аркылуу кичинекей тыйынтык таптык, жакшы эле аракет кылып чоң-чоң президент уюштуралы десек, шарт ошондой болуп калды. Кудай буйрса, мына эмдиги жылы 20-нчы жыл саясат жылы келетпи? Мен ойлойм, демөөрчүлөр көп чыгат болуш керек. Анда кош жылдыз кылабызбы, дагы жолун табабызбы? Аябай сахна толгон бир чоң элге бир жакшынакай ырды, жакшы маанайды тартуулаган учур келет. Көрүүчүлөр аз болгону бул кичине жанды кейит эткен, ошол жерде залдын баары толтура турса, кандай биздин кыздар, кандай биздин инилер, агалардын ушу талантын көрөт эле деп мен ойлойм да. Номердеги Нурланбек Шамырканов, Фарида Шыгаевага көтөргөн баңыздар. 5-5-5. Үчүнчү номердеги Жыгалгын Сулайманов жана Назгүл Буржикеевага көтөргөн баңыздар. 4-4-4. Төртүнчү номердеги Рыскелди Медетбек уулу жана Гүлшат Көккөзовага көтөргөн баңыздар. 5-5-5. Кош сүйгөнүм, коштошордун ай жалынба. Thank you.
Балда бетин иши жок.
шуға бүйтіп қылайын. Қайсы митинг тағыза ол ғой не? Ой, біз төрт жақта аялы ішіз оғына бүлі жаңы тұрғыз қау ғой. Я. Кемге болса да иманым жолдас болсын. Сен деп төметейін деп. Түс құрам алып орбадым біле, ішет тұрған кісі жоқ. Мен саға көңіл айтып қойын. Мен кеттім, мен жаман оқсын шығып. Оны қатайын, тияқтанда милициялар келіп қалып, қанша соң штраф салады. Болып тұрем ба, жатқан жерің жайлы болсын, топырағың толқы болсын. Құйғандай болдың біл? Құйғандай болдың біл? Кесіне де кетелім, пісіне. Мұны ертен кей қатыл қолай. Бізде майқамыз ол қоса. Қолтырен жанағына кетті, келіп қан жаңызсыз қанжылыңыз жақсылдан болсын, е? А, бұл сүйлі өтті, бұл сүйлі өтті. Тосына түс қанжыл келіп қан көз емі, я? Түлділі бүтін өтін, құйғандайлы ол бұл. Өй, мұнғы мұнда атау? Опа! Салам алейкум! Қандайсың арым атты меймандар? Жақшы бұ? Ой, бұл жерге еміне чоғылы отырып алғансыңдар? Ай! Садаған кетейін чалын. Ай, теге, қонықтың кетіп бәдіп бөлік көз айлан айын. Қаяқта қонықтың? Бәле басқанды бөлік, қаяқта қонықтайсың жанағы сені теге кемені? Жанағы досын шықырып атпайын қонықты. Қонықты қоя тұрып маға, чаяп кел жайын айын. Емімде оладады, бұл ел көрсең не дейді? Ел көрсең не дейді бұл? Ай, алдыға деген үстінде оғын кетіп қойшан, тияғын кетіп қойшан. Ұшу мәселі бар, ана. Ай, бұл оғын соңын қарачы. Сұлтан Сүлейман қошып тұр ғой, көрген жоқсың ба? Ай, кеш дегенден кетіп болғанда жақсы болады. А тияққа деген қазір деген кетіп беймес керек, біз деген қафаға барамыз. Қоя отыр, емінеле, кезекте батасың. Құдайыған келіп кеткен, сен өмір бойы сенімен жасап, өткерген өмірім өкініп. Көрейін, еші, ұсып жазылға сол өлімді көрейін. Емі бір той қарарда да тұрақ сөз сүйлемейсің, бәлі емін алып өлімді көрейін. Емі, мұғыр екені келші. Балды, мейді алайын. Көрейін, чалым, ақсысын да айланайын. Көрі, өк ойын, мен кейсейін чалыма. Чечі дейін бе? Е, чечі. Алдығы мал чешті дегіл айланайын. Чечі. Екшінейіп қандып барамын сенің тойыңа? Ой, қандып бармағын емі, елдің бар біле бар олады. Де, ұл айып қой. Үйім не ол қодар құдай ерғам? Құдай ерғам емекесіңе, өмір бойы салап жүр, көндіріп тұрсың, темелі.
қолыңды көтерсең. Ой, елімді де, елімді де. Көл тұр қайланай. Кел, кел. Кел. Қатып бол. Кел. Ия. Ай, мынадан кетіп. Құратасың ғой мені. Мен шап тебігесің ғой. Осында болып кетемін деп айтпаймын ба. Кел. Ай, мұныңды чуалды демеймін, қантып басам, өзім белім бекшейіп тұрса, көзім чекшейіп тұрса. Ай, отыр чай, отыр чал, майнан айнан. Яп кел. Мұны үшін түбелі тұрасын, анан кейін қантып мен жатам бай. Келем, келем. Мұны қантынан кетересің. Не, кеч өзіме. Кеке яп. Ай, мені чалым түбелі, тап-тапына қайболып қалмады, айнан айнан. Түлкілесің да, түлкілесің, ә? Түлкіде үй жүргенің жаманда сен ішсе. Мен түлкесі айтайын деп әлетші саға. Уф! Кішіне көтік басалым, сен. Отыр, отыр. Менен айтқан ата тем болып. Байран қыстап ақ келді екен болып. Тіге, десе көбісі еме, тіге тойға аратын еспіс пе? Ана неме, жашайырмыз қас қалдығы, көп қалдығы дегендей. Мындай ойлану атамын да, өзім. Бір іштегі сырларды бір генен чечіп алады ше деп еле. Анан жаңырыдағы айттың ғой, осы сеніменен жашағанға мен өкінемін деп. Анан осы өкінгенің туралы жөн еле сұрайын деп атам. А, осы менімен жашағанға чейін қанша аялдарға барып шипыңдадың деп. Құдай арман кемпір екен бұлай. Бұл елімде де беті жоқ. Өзің айттың ғой. Ай, ошақты сұрайтын екен осы елдің көзі. Ай, жаңыр айтпадың ба? Ұят қолат елдің көзі. Тегі дүйінеуге барсақ тілі ағырақ баланы айтшы ғана. Қанша еркек, қанша қысын ойынды бар. Құра айтасын кемпір. Бірақ елімді дейтен. Ой, елімді демегі де. Өкімізіне отырамыз берді. Бірақ Құдайдың астында иман өзменен барғаныңыз. О, бала, өзі да иман барғаныңыз. Олат елімнені қылдық, сенімнені қылдың, менімнені қылдың бір Құдай ғана білет. Анда сен бірінші айтпайсың, сен үші қанша жолы менің көзіме чөп салын я, Құдай арман. Жоқ, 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 сен айтшай, сен айтшы. Айтып қойшы ема. Мен айтайын. Сен айтсаң жақшы оғын, сен баштамадың мәнткені. Ай, сені деген еркек дейді бұтамай. Мейлі, анда мен айтайын анда. Айтайын. Микрофоны да іштебе қалан ғой. Қаяғы бұның, қаяғында жүретін мұндасы. Бұяғы деле күйбейт, бұяғы деле күйбейт. Дегіл үші бізді микрофондар іштейбе дегіле. Іштебей қалса керек. Ай, сөйле чай чал. Мен үші микрофоны жоқ әлі үйлен жақсы. Ай, ол чай тойға кетшік батамыз, ай. Ай, кемпірем, ұялғытпайым бұл құдай арған, ай. Ой, осында ұялла, енді қайықтан ұяласың бұтам. Сөйле, нарған. Емейлі әме, Құдай таланың астына кішіне иманы өзменен барады. Жанағы, жана чақа бар ғой. Чақаны білесің бе? Чақа шыға демке дейді. 10 литрлік чақа бұл? Оба-оба. Ошол мені жанағы, жана мен деп жолда теттегі кеммен жаққа барсаң бұшырып тұрышады қойдана қазанда сары-сары болып. Жүгөрі. Ошол мені чақа мен бір. Қапырымды. Ұшындығы бұры құрайын. Ұшон үшін мені жақтырбай атқан тұрбайсың бір. Оба, оба, өлі түкірі. Қарама чай мен, алып тұр, қарама. Өз айтып қоттанан қайра үшін тәттанан. Қарама деніп қой сен, қарамай қалады. Жаман кемпір. Жаман кемпір деп қой тағы. Сен дәлі ойсаңдап, бір дарайды қылдың болсын керек. Дарайы көрсіме чөп сал. Емі деген ем, жас кесекте болсы болғын. Айт емі сен, көп кәлжірі. Апе, мен бе? Емі сен айт та, сен өзің баштабадың ба? Ой, елден ұялып отырмын. Ай, чалымай. Емі, баяғы жас кесекте деген, нар қыл өткен, белгі ол өткен дегендей, ау кесекте мен абдан сұлымын, ай. Анан қалса дағы тимене, тимене, көзімдің жылдыстары ұшып тұрады дейсенім. Ой, өші сенің сұлымыңа мен алданып қорғал болдым бұсаға. Анан ұшылды. Емі, жанар еке, чақа бар ғой, чақа. 5 литрлік бе? Жоға. 5 литрлік деп. Еме, андан өйдірік. Өйдірік, 10 литрлік бе? Ай, жоғай. Андан да кішін өйдірік. Ошо менен не көрді? Ай, чалым, анын ішінде жүгөріміз. Бұл. Анын ішінде майда, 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 майда. Босыл салғанчы. О, Құдай арман, сені білмен, сені білмен, о, Құдай арман кеттің. Өзің айттың ғой, айт демедің бір, мен айттың. Менде ғой жоқ,
өзіңді мен көрдім ғой сені. Айдың-айдың, сен өзің айт дедің ғой, мен айтып атпайын ба саған. Құда айырған кепір ұшындай, аялдарды қарағылашы ұшындайды, негізе. Айтқалмай. Бұл ойсыңдық жүргеннен де шу, шу ешенше емесмін де шу қатшы. Шойсың қып жүргені жаман ұшына, түлкідей болып, жойлып болып, қайықтан құлып! Нербімнің барын жедің сен, құдайған кемпір. Нербімді жедің, нербімді. Нербімді? Ай, қойсын, чал. Еме, жаш кезекте істеп дегенде, кечіне, мұндай бейліп дегенде, өкөз барағы елгерке білесің бе? Тойғы даярдан ал. Тойғы даярдан. Қантелі? Сен болса дейді, қамдан тұр, а мен болса тек қалар, репетиция жасап керек. Бар, қасында. Далай қарманып, бірдеген айтып келесе, жай тиіп,
Kayakta yürüdüm degenleri, ay balancak dege, karayipan menen jolusu, kenşan menen jürü. Ey anlı, sen murunla aytkansın dep, oşol jere kan bulgandai toktotot de. Anan ele, kel atsam ele Kudai janda, büyüdüm janda, bilyardin zal açık durup durup. Anan girdim de, orada bitip kaçtım de, sipap, sipap, sipap durup. Gülüp geldim de, tovaken dep durup. Bolgonun bolgonday çındık ayıp sandık. Ne dedin demeyizim? Ne dedin? Ey, girdim dağı, girip gelip dur öyle, koça beni bir oturuşta vardım dedi. Oturuşta varsam öyle bir canlı yaş gelin, gelip kalktır dedi. Haydi koyalım bu. Anam, kalp değil mi sana niye teklif işiniz? Ya, Kuday, eylanlay, Kuday. Kuday, eylanlay, ışınlay, eylanlay, özüm saksa gör, Kuday, eylanlay, Kuday. Özüm bir tatlı nakayla kız ekensin. Dilim var, şu şey tüteki çüp etti, değil.
Эй, бүгін не? Жипе жай, жипе. Эй, бүгін не аласын? Маңа жиптен башқа ештеге жалдан бермей қалдық шөйті. Қой, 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 Али, Али, қой. Үш қой берейін, үш. Жоқ, үш тауап өйті. Үш тәне жақшыдан. Үш тәне жақшыдан. Қармасан үзіліп бейін. Ого, шығын бөкен, шығын бөкен, шығын бөкен. Али, Али, төрт қой берейін, төрт, төрт. Жақшы баласында төрт қой берейін, төрт. Беш, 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 беш қой берейін, да? Мен, беш қой берейін. Беш қой берейін, беш. Беш қой берейін. Беш қой берейін. Мен беш қой берейін, ой, мен. Жақсы же. Эми мындай болды эми. Мен бул дептерлерин ала кой, мен, мен кой, мен ала кой, ала. Болду да же? Эми, болду эми, а жипти таштап кет мага, э? Кой же, жаңы жылдан кийин дагы 3-2 сагым бар да. Эже, рахмат, жаңы жылды жакшы тосуңуз. Жакшы алыңыз же. Не аласым, айла жок. Эми баадан да адамдын өмүрү керек болуп атпайбы? Эми бүгүнкү күнүмдө кичине кокустук болуп кете жаздадым, коркуп да калдым өзүм. Андан көрө үйгө барып тынчыраак эле жаңы жылга даярдайынчы, экзамды жаңы жылдан кийин деле алатын эми. Биринчи номерден Сейтказиев Арзиев жана Айнагүл Мамырбаевага берген бааңыздар 5-5-4. Экинчи номердеги Нурланбек Самырканов жана Фарида Шугаевага берген бааңыздар 5-5-5, бардыгы 5. Үчүнчү номердеги Жыргалдык Сулайманов жана Назгүл Буржикеевага берген бааңыздар 5-5-4. Төртүнчү номердеги Рыскелдин Медетбек уулу жана Гүлшат Көпкозовага берген бааңыздар 4-4-4. Рахмат. Ойнуудан жаштар, ойнуудан жаштар, жаштар. Ойну ялбай, гүл албай, ойнуудан жаштар. Ойну шартын бой албай, ойнуудан жаштар. Ай, жаштар. Ойну жаштар. Сынактын кош жылдыздын катышуучулары, көрүүчүлөрү жана бүгүнкү биздин ардактуу катышуучуларым салтанаттуу күнүңөр менен кут келиптисиңер, саламатсыздарбы дагы бир жолу.
бүгүн баарыбызга тилек каршы ушул залда көрүүчүлөр аз болгону бул кичине жанды кейитеткен ушул жерде залдын баары толтура турса кандай биздин кыздар кандай биздин инилер агалардын ушул талантын көрө деле деп мен ойлойм да. Урматтуу көрөрмандар, ардактуу ушу кош жылдыз конкурсун сыйлап урматтап өздөрүнүн жакшынакай таланттарын ушу бизге тартуулаган өнөрпоздорго, мекемелерге чоң ыраазычылыкты билдирип коелук. Мунун демөөрчүсү кайра эле ушу маданият бөлүмү биз аркылуу кичинекей тыйынтыгыр таптык, жакшы эле аракет кылып чоң-чоң призддерди уюштуралы десек шарт ошондой болуп калды. Кудай буюрса мына эртеңки жылы 20-нчы жыл саясат жылы келетпи? Мен ойлойм демөөрчүлөр көп чыгат болуш керек. Анда кош жылдыз кылабызбы, дагы жолун табабызбы? Аябай сахна толгон бир чоң элге бир жакшынакай ырды, жакшы маанайды тартуулаган учур келет. Анан биринчи орун дедик, гран-при дедик, айланып келип эле баягы акчага такалат экен. Анан бир эле очко менен Шамырхан менен Шыгаев. Шыгаев экебиз татып толду. Биринчи орун ээледи, гран-при ээледи. Бир болсун. Жумгал райондук мамлекеттик администрация башчысындагы дипломдор берилип атат достор. Анан экинчи орун болуп калды достор. Экөөдөн 42'ден ачко болуп калды. Бир жуп Сейитказиев Арзы менен Мамырбаева Айна Гүлэжеке. Азыр экинчи орунду мен коюшту коелу. Дагыле ушундай экинчи орун менен мында 42 ачка алыптыр Медетбек уулу ырыс келди Көкөсова Гүлшат. Ачко менен 41 Сулайманов Жыргал Бузукеева Назгүл. Мен ушул Жыргал жөнүндө айткым келет. Бул Жыргал Сулайманов Жыргал бул жеке эле кош жылдыздын катышуу болгон жок. Бул мыкты мугалимдин дагы 3-чү орунду ээлеп келген да. Жакшы деңгээлде болдук. Жүмөбек байке. Мен да айта турган нерсе, мындан кийин чоң шоу болабыз, жакшы айттыңыз. Көп кишилерди катыштырып, жана эле байке экөөбүз сүйлөштүк, байке экөөбүз. Мындан кийин келеге чоң шоу болобу, муну бийлери менен аралаштырып, тий